It's been a long day without you, my friend. And I Madiŋ wä kä jiɛ ji̱n. Man ŋa̱c ni ti nɛ mi̱th kɔn ni bɛn man ɛn ma tëë läk läk cä läk. Wara, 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 wara. Jɛrɔ. Ma. Gaan ga Kuoth gam duŋ muc ɛ ciek yop ji̱ dɛ ga cäŋ giɛl jiɛ ben ruman Gambɛl mi thɛmɛ dɛ naŋ thɛm ko yop ji̱ dɛ. Gan a ruany kut gan a mi jɛl ni kɛl gan a cuk a lat gan a. Gan ma ruany kɛ ti ram mi luɔk gan ma cɛ ka̱n tek mi do̱r a bi jiɛk. Ma ji̱n mi kuny luɔk Kuoth a wä lil a rɔ bi na kɛn kɛ ji̱. Ok, mi nhɔk yɛ bi kɔn wal gire yɔr kɛ tɛ. Mi ruac thok ram. Ji̱ la go̱o̱r ni ŋaŋ nɔm ni kɛ dup ti göl. Ɛ sister. Ɛ kɔn ben i̱ ti nɛ ji̱ ba jaja. Ɔ bi nɛ ben soon. Ai, ma kul ji̱ rut puɔ̱ny ka inɔ ma kar ŋa̱c dee nyɔk ŋäth ma cäŋ jiök na yak jɔɔt gua̱a̱m ma. Cä dual inɛ wal. Ɔ ni ciɛ bi nyɔk ŋäth. Gua̱a̱m. Ka dhɔl ŋa̱t te yuk kurɔɔr. Kucɛ nhök dukɛ rɛl. Kar ŋa̱c dee nyɔk ŋäth ma cäŋ jiök na yak jɔɔt gua̱a̱m. But ma ji̱n ma bi kɔn ji̱ ŋuan. Ɛn ma mi ka riɛk ma lɔcdɛ ca tɛth ma. But Kuoth mi cɛ la lɛr ran ɛn cäŋ bi rɛŋ kɛ ma dee ran kua lim dun nyuur ma. Ci ran dia nyɛk wiɛl ɛn ma. Ma curu kuɔk ma go̱rɛ ben tɛm ma dɔŋ bɛ tɛm mi jɛl kɛ jɛ. Ma kä jɛn dee ŋuɔn ma bat ɛ Kuoth thilɛ ŋa buɔr ma. Ay, mɛ moc kurɛ wä tɛ ɛn pɛth ɛlɔ̱ŋ. Ŋa kualɛ ma kä yio̱w kurɛ ŋu kɛ. Di jiök ni anɔ kui̱ jɛ ciɛn ma thɛ pi ma thurä. Ma jɛn go̱o̱ru nɔ ma i̱ pi ma thurä. Ma ber tëë ma ba bä la bi ma. Ok, bä bä nɔ. Ji̱n ŋu cɛn ji̱ la mulɔ. Nyam ma yɛ cɔr i̱ ma cɔr i̱ yɔn. Ji̱n nyam ti ŋi̱i̱c ko bi jam mu yun ciaŋ. Ma nyam ma jɛn ta̱a̱ la gɛɛ dee jɛn ciaŋ mu. Wä dee la tiɛ da̱a̱n kam dun rɛ gat ma miɛn nyam mu ci nɛ dee nyɔl wä kɛɛl gat ma. A tääm wä ŋot lat ruac yön bi kɔn da̱ŋ wok man ba da̱ŋ wok wal ma nyam ci di ŋut lɛ rɔ la ciɛt kɛ ni nyal gat ma bär can man wä bä mi wee la ruac yön yɔ da̱kɛ. A ji̱n di thilɛ yio̱w. Ti thilɛ ji̱ yio̱w. Ey, gurɛ bat gurɛ. Ma ŋu ruac ji̱ la dual ji̱ ma jɛn ɣöö ca wä thilɛ yio̱w, thilɛ yio̱w ŋu bi lɛl ɔ ŋu bi la tiɛ dual na ji̱ ma. Kuɔ jɛl kä mal nyam mi gua. Kuɔ jɛl kä mal lady nyal. Ci lɔcdɛ thuɔk kɔr. Ay, ay. Mi tëë ram dee riɛk kɛ ŋuɛn mi ci lɔc tɛth kɛ cieŋ wala kɛ ɣöö na ruɔ̱n ji̱ di̱t. Pɛny lɛ dhɛrɛn. Gua ci lɔc tɛth ŋuɛn ko cia lɛ moc baŋ tɛ. Ko ɛn ruacɛ kɛ kui̱ ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. Ruɔ̱n ji̱ di̱t wä kɔn thin ɔ. Ji̱n mi tɛɛr nyimuɔr ca kuɛn. Ɛn na wä thin ba dok ki̱thni la thilɛ mi tekɛ jiɛpdu. La mi tɛɛr nyimuɔr ca kuɛn ɔkɔ tɔ päl kɛ wër baŋ kä 225. Ba 224. Tëë mi ciɛ yiëë thin ɛlɔ̱ŋ. Tuɔ̱ŋ ɛ ŋuɛ̈ni, calm down. Ŋot ɛ kɛn ni yiël. La yɛn ji̱ päl da̱r ɔ ŋa̱c mɛn kɔt kɛ rɛy nhial kɛ rɛw. Ey, thilɛ ram. Ɔ kä ŋuɔ̱n dual. Ok. Ɛn ci ja̱r kɛ rɛw ji̱n. Cɛ nɛn cuŋä la kɛ rɛw. Saving my life 2024 ga. Ti gɔw tɛ jɛ ji̱dɛ. What amazing. Ɛn bä rɔ moc diet tɛth kä luac kɛ ɣöö diet ɛmɔ tha̱a̱ jɛ cak jɛn yiɛɛr ɛmɛ la 2024. Ba kulɛ kɛt ɛ tɛ la dee yar män jiɛc bɛ mäth kɛ moral di̱t. Ci lɔ tɛth lɔŋ ka diɛl ma bänɛ lɛr lɛ kä dɛk a wär. Ci rɔ tɛth lɔ̱ŋ ka bi kɔn lɔ nɛn kä 2025. We will see you. Ba bi kɔn kɛ lɔ ŋu kɛl.